Ase ensemo ye chikaunti ao ao gati yabo ekaunti ya Nyamira amo ne ekaunti ya Kisii. Ekero tokomokera chigosori echio ensemo ye ekaunti ya Kisii ase amang'ana arengete engoyo, nigo etimu ya Omwari Secondary School yanyara koba gegoikorwa ne etimu ya Nyabigena Boys egori eyemo ase bosa ase bono etimu ya Nyabigena Boys nabo babeire abanyankonko b'enkoyo ase ekaunti ya Kisii abwo nabo barayerurukie ebendera y'ensemo ya Kisii County ase chigosori echio ekerengo kia Nyanza Region. Pewa kadi nyekundu. Gari zinapanda hewani. Mwana Omwari kwa jina la Dennis Acheng amekwisha pewa kadi nyekundu. Kijana huyo amepewa kadi nyekundu baada ya hapo awali alikuwa amepewa kadi ya njano na akafanya ambao tarehe 2 mwezi wa 7 watakuwa wanamwakilisha Mwanakisii County kwenye mashindano ya Nyanza Region katika shule ya wasichana ya Nyamira Girls. Mwalimu Daktari Nyamoko yupo ndani ya nyumba, bila kusahau Senior Principal Ndonyo High School Mwalimu Jason Mabura.